dors sur un matelas de plusieurs siècles d'épaisseur. Des trottoirs blancs cales. Brésiers captifs par-dessus les éteules. Pour quelle lisière étonnée rassembler les heures du bon côté de ta demeure? Donc, quel aplomb de falaise résister son vertige? Guetteur d'aube sans extincteur, dont la boue, les pieds font flatch, flotch. On s'arrête un instant, puis on reprend sa traversée du contour des choses, dans le paysage, qui fait flatch, flotch sous les pieds et dans la tête un peu. On cherche la brume à rebours, sur des poteaux électriques, on spécule, mais notre cri d'oiseau fout le camp. On marche avec des mots qui ont de la terre plein les chaussures, de l'eau aussi. Nous sommes comme le nouveau-né, à chercher toute sa vie une parole aussi puissante que son cri. J'ai lu ça quelque part, je crois. Je n'ai plus envie d'écrire de poésie. Agriculteur d'usure, j'attends de repousser. Par quel signe, quelle case fuir sans l'acheter? Par quelle sauvagerie? D'ici jusqu'à la lune, j'entends les battements de ton cœur. J'égrène des années-lumière de réverbères lustrés dans ma poitrine. Je n'ai plus envie d'écrire de poésie, mais elle continue de m'écrire de travers. Il pleut sous les pieds, ça fait flotch, flatch, comme dans la tête, ça ne s'arrête pas. Je décolle mon dos de la chapelle, posée là. Une chapelle, t'y crois pas. Je reprends ma traversée du paysage, qui fait flatch, flotch sous les pieds, chargé de pétales éclatants. Nos pensées sur des tourne-disques sans fin se déroulent. Machine à écrire. Ce qui est important, c'est ce que tu fais maintenant, disait mon grand-père qui rêvait de publier un livre, qui faisait résonner les touches mécanographiques de la machine dans toutes les pièces de l'appartement. Pour moi, la guerre d'Espagne était une machine à écrire. Chaque salve de mots frappés sur la feuille était une salve de mitraillettes contre toutes les dictatures. Enfant, je savais qu'il tapait sa guerre d'Espagne et ses poèmes mêlés. Aujourd'hui, je sais que nul visage ne tient dans une lanterne. J'écris moi aussi des poèmes feuillés. Écrire une page blanche. Un soir, le sang bourdonne plus fort à nos tempes que le vent pris dans le cuir chevelu de la nuit, dans le pli des arbres. Un soir, les chemins provisoires deviennent inéluctables. On s'assoit à nos tables, on ne sait plus ni l'espace ni le temps. On prend tous les chemins de traverse. Un soir, on laisse sa mue au vestiaire. On cherche à traverser les glèbes sans faire flatch flotch avec ses gros souliers. Un soir, on rend copie blanche. On se perd à quelques pas de la maison. On se met à recoudre les nuages déchirés le long des cheminées. Un soir, la nostalgie nous dévore les dernières steppes de l'enfance. Un grand singe monte sur un building en cherchant l'amour et se voit criblé de balles. Escaladant les tours de Babyle, les talus, les pages perdues, les chapitres arrachés, les retours à la ligne. On cherche à se retrouver tel qu'on aurait aimé.
On saisit la queue d'un hélico, on danse à deux un dernier tango. Un soir, on attend que ça morde les petits poissons par la fenêtre, comme un pétard inattendu au milieu de l'hiver, comme un bateau de rouille bu par l'océan. Souvenir catapulte à tracer du doigt sur le visage, un autre visage comme dans du sable. Cherchons l'autre versant des mots, le dénuement d'un nom qu'on prononce tout bas, pataquès de peau. On cherche à s'égarer, défixer les reliefs, se déplacer dans une phrase. On a la mélancolie légère. Le souffle de l'air nous fait dévier de notre conversation comme un rien. On explore des déluges au détour d'une ligne, on soupèse une touche, comme si la vie était un piano bien accordé. On voit son nom sur une tranche, coupé net en plein élan. On fluctue suivant les variations de saison, on révise ses courbes, on penche au niveau solitude, on écrit petit avec de longs silences. On incline la tête, on dérange ses étagères, on mélange les paragraphes, regroupe les mauvaises strophes. Déborde nos baignoires, on balaie l'eau, brasse une habitude, la terre tout entière et la fenêtre à gravir. Au moins une fois, sortir des lignes battues. On a beau reformuler l'énoncé, la proposition demeure sans signification, demeure sans modification.